magella abantu abazokuthi washini ngezawunywa abantu washini konke lizakusiza nyanje hayi bo iphele bekathi bazawukhanga kwena ebenisiza benilanda nangingakhanga kwena ke sangalanto ke wena wayemtshatweni apha endingawaziko kuthiwa mangayiyo kulaa mtshato ke sayiloo nto ngokuboleka ipheli ikhona mosgo unomona ngepheli ngoku unomona ngepheli unomona ngepheli niyayazi ndizele phaya ndiyayazi uba ndizele kodwa kutshatwa omnye umntu mna khafu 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 nomtshatweni umtshato ongabuzana saqaphela loo nto laa mntana laa mntu unengqondo awunanto phelalini oko nina naleba sasigqibe ngoba asiyi baqalele bayozenza kulo umntwana kudala sahlala naye apha elalini laa mntwana uyabona ke ndikuxelela yini shem uyithole ngenkani kaloku umuntu wasithathisayo ngelalenda namadoda onke le ndawo uyathandaza ndikuthembile wethani lo angomakoti ngangiphisana uzisila uthathwayo masambe chomo kuqala yowenziwe uyena lamameni uyabona lamaxele ngaseva sangezantsi engafani uKenneth Aphela ukukhomba kwakhe mdala kangaka akhombe emapheyileni ungasekho naloo washini umyena kuthini nankosikazi ukhopha amapheyileni ungekho naloo mpahla ubuzela indaba emlanjeni nabantwana sendiyenzile agodwa babayini makholwa